kay tampukan, kadagiti agduduma, apasamak itibiyat. Mang tadrayaw, kan liwliwa, kada kayo pagganmi adumdumngan. Paglinglingayan, kabayatan tin kay panagtrabaho, ken panagin inana. Ay nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg, kaya't kulaang nga ipakaam mo, nga agmay salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa Balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Kaano nga'y ama i-deliver ti baboy ama party, Tony, lakay? Diyak pa'y sigurado ba kay? Ay nawaw, apay adi ka sigurado? Di mo ayak kinasarita ni tatawal daw. Mapanak to iti ayan na intun madamdama. Di ka kadiaga, purata na sapa pa'y mo'y. May mayatan jay nasapangam tay maladaw. Siga nga, inimbita mo, tikabsat kin gagayem mo. Nalpasan idi pa'y may sangal daw. Sigurado ka Siyempre Amangan mo no pinilim ba ng tinimbitam? mangrugi ka man ako nakon. Mapankakit din iti ayanda tatawal daw. Ibagam ta i-deliver da adagos ti baboy ta nabayadan mo't tenday jay. Agtugaw kayo, Ante Anseng. Naimbag man, ta nakaumay kayo? Ay katuan abalasan ko. Paskan ko naman. Nay, kasladyak makita ni Nardo akabsat mo. Amuda ka day nga agpapaskan kayo ita. Ay kwa, wanante. Inbagak mo't kadakwada. Apay nga rod nga awan da makitak. Saan nga min nga iti ayan da tinagnaak itay, tanag-shortcuta. Ay kwa, amangan numala daw dalaeng. Wano saan? Busy da, kat di da makaumay. Saan mo takas jay ni Nardo? Uray bise, no napatag nga okasyon, kat umay day jay. Awan mo't titext na kanya, kante. Saan man ngamin aday tati pagsaritaan tayo? Awan amok may papan iti day ta abanag. Umay dalatan, umay da. Awan mo't kat mangiparpare. Si kaman laengan ti salud-sudak, tunay. May papanitan niya, Ante Anseng. Amo ka di Danardo, ngagpapaskan kayo ita. Imbaga kanuman ni Jula kadakwada. Agdua-dua akman iti asawam. Apay mo't, Ante? Amangan mat no agul-ulbod laeng daychay. Sipud pay ide, kat ibain na ngamin ni Nardo akabsat na. Gaputan na kurapay ni Nardo, kastamot tan, taramidan na. Mamuan tayong tuno na gulbud tayo siya, Jula, Ante. Ayun gayam, alayan nyo ti karningin subot ko para kadakwada. Itagasyon to ijabalayda, na imbagla pang ramananda. Ay katun na. Di yun lang ipakpakita kan bakit ko, Ante. Ang mga nagungot tayo dyan. Apay nga inikam ita, kunanan tumaning kanyak. Nagpapaskan samot dama ng Jula, Nardo lakay. Ha? Nakadamaga mo, bakay? Ado ti tao ijay balayda itay limabasa. Aya? Wen, nakita nakmat ni manang mo, ngumawan mo't ibagbaga na kanya. Ay nawaw. Awan lang ang tiks na kanya, bakay? Wen no, saan tayo nga imbitado? Siguro Sa bagay, sipud pa'y ngamin ide, kat kasta ni manang mo kada tayo. Nilakay namot akanayon ti mangyayab no kasta nga adda okasyon ijay balayda. Di pa alilatan, bakay? Wen na. Ay, nasakit itirik na. Ngamanyangay nga rod no isumot ti pagragsakan na. Pasensyakan, bakay? Nakurapayak ngamin nakabsat na. Iso akasta. Aging ganita, kat ibain naklaunay. Kurang laangan kat ilibak na kapsat na. Ingat masapul yun, Teng. Indagas ko lang ti karni apara kada kayaw kaanakan. Ha? Karneng? Nagapunti karneng? Di mo amaw ang nagpapaskan damanang mau. Neng? Diyak amuti may papan iti dahi tanteng. Kunak tupay, agul ulbod dahi akabsat mo. Naimbag pa'y ni Tony nga asawa na, mapanunot na ti mangisupot iti ramanan nyo. Ngam di kabsat mo ay na, jak maawatan ti ugali na. Di ba alilatan anteng? Nalpas mo teng. Nakurapay kami lang ngamin. Ang mga noda dagitibak ng agayem ni Manang. Isosan kami nga imbitado.
Saan ang nasaya at nga ibain na ka, gaputan na kurapay kala nga kabsat na. Saan ang maiparbang tikas na nga aramid na? May met kititikas ni Anteng. Yung timapahanag ijay kat ilibak na kabsat na. Oo na yan, ni Manang Jula. Lakay, nagapon ti karne. Nubak na siguro. Di na iba hindi kabsat ka. Ay nawaw, itayak pa'y nga agsasa ulakay. Apay adi ka sumungbat. Anyamanan ayat ipampanunutang. Neng, hadakam gaya man ba kay? Itay pa'y nagapon ti karne ko na. Kadama ng Jula. Pudno tinakunam. Nagpapaskin ta ba kay? Apay ka no? Dahil tatidya akong sinaludsod kina Ante Anseng. Mating amin tirik na, hindi na amwa ka nagpapaskin ta. Kitsan tayong imbitado. Kalain ko nga iba ka nga okay laang, nga nasakit ti kaunggak ba kay? Ay nalakay, di mon panunutan ti may papan iti day taabanag. At dantulat na. Saan nga agnanayon kat nakurapay tayo? Nagapuan niyo, antay. Si kamagayam, Jula. At dalain lakad ko apapelays. Si kangay. Ay kwa, adala na pan ko ginatang, antay. Aywan. Saan mo't gayam nga amuti kabsat mo ang nagpapaskan kayo idinapalabas alawas? Ay nawaw, ninardula ka na yun ng tibagbagayo, ante Anseng. Wan ata saan anasaya at tikasta at ratong kankwana. No si bibiyag kumapay dagiti dadakkelyaw, sigurado adida magustuhan tikasta nga aramid mau. Ay na, nabayagan apin mo say dananang kantatang, ante. Dayto itilaglagi pa ang kaanakan. Oray na kurapay ni Nardaw, kabsat mula taday jay. Dumtang to ti aldaw, akasapulam met ti kabsat mo. Ti aldaw, akasapulak ti tulong na? Na, katawa ka pa'y lang. Kasanumot ngamin, ante, makapakatawa dagiti isaw-sawang yo. Aduman ka ang tila ako manatang nardaw. Bunga dagiti mula may manaw. Gumatak man iti utong kan okrading ko. Sagay sa kilo manaw. Wen, kan pitsay pa'y gayam. Ay na, agyaman naklaw na manaw. Naksayan maglaan tila ako may. Hinton sumaruno, dito ito maran ti pagkatangak. Kamamok nga dagan display o anatang. Hindi pa'y napalabas ang lawas anang rugi kami manaw. Barak namin ti sigot apang ilaklakwan may. Wen gayam, api ati kayo may di nagpapasun kami. Di mimot amo nagpapaskin kayo manaw. Ay nawa, saan nga imbaga ni manang mukin ka? Okay lang matkid di manaw. Di bali tanaramanan ni lang. Una yun, ni manang mo. Ay nawaw, nangalaam itinatang si Katone. Binatang ko iti kapsat mo. Naa, apay agim matang kapay lang itinatang kat adumot ti karne iti ref tayo. Naumak iti karniya kanayon. Ay unay kan, intun kwan, di mo man maibus daytan. Sayang laang ti kwarta. Agkalma ka lang ka di. Kabaulak nga ibusan ti ginatang ko. Yadag duma, itid ko gananang. Ay na, dayta kat ti jak kayat ken Katone. Tilagat gatangam. Tulong kumaten iti kapsat mo Di mo lang arudon ida inimbita iti nagpapaskan tayo. Di mo pa'y kayat agumatang iti lako da. Anya aklase ka akabsat. Mangibabain nga ruday jay anardo. Gaputan na kurapay iti kapsat mo, ibain mo magtay. Napatpatagpaygan ka dagiti bak ng agagayam mo. Ngam itimis mo akabsat mo. Ni Clea nga ito na ba kay? Adda trabaho na italakay. Ay nawa, kuna mano day off na ita. Day off na kuma, ngam imawag ti boss na. Adda ka no report nga aramidan da. Day tala, ang nagpaisaw. Aywan gayam, urayom ka no ti order na asufa. Ha? So ba? Awan, adda ka no umay mangi-deliver inton madamdama. So, paigit ni Dayta paggastusan na. Day tamot ti kayat na lakay. Uray saanan ko ngam ipilit naman. Dakilang tinaitulong ti anak tabakay. Wan nga rod lakay. Sipod na kagraduar, trabaho matan ti sinangsango na.
Impatarimaan na pa'y ti balay tayo. Agkape kayo pa'y, Auntie Ansing. Ay, hagyaman akdo na balasang ka. Anyang aminan ti kagarayo, Ante? Awan mo't kit, day. Kaya't kula ang ti makiis-istoryakan ka. Dakil ti nagbaliwan ti biyagyo, Sipod nagturpos ti apaw. Auntie, tunggal agsweldo ni Clea idi kat igatang na iti materyales. Amo na nga may no kasano nga ibain ni Auntie na Jula ti amana. Naimbag ko na Auntie, tainggaad na lata tinagadal oray kasdi ni Auntie na. Siyempre, adara paap na para iti pamilya na. Amo na tirigat yaw adadakkel na. Iso akas ta. Katita, saan kayo matan nga agrigrigat? Adda pa yung negosyo yaw. Nakasaritam ka di ti supplier tayo tunay. Agsingsingir da nga rudan bakay. Ay nawaw, narigat mo't akasarsarita day di atao. Imbagak lang arudan nga aguray pay. Kasapulan na kanong arud di kwarta. Amuna ka day, bankrupt ta? Amuna Mutlagayam. Isukid di may sa makagabo. Amuna bankrupt ti negosyo ta. Isong agsingsingiran, tamabutang no saan ta makabayad. Aha, saan mo't makaaw-awat day di atao? Un-unaan ta kumapay abayadan ti utang ta iti bangko. Tano saan mabayadan day jay? Kasanulangan nga iti balay. Ay, jak amon bakit? Nagkado pang panunutag. Awanan ti pag naadan tayo no saan tayo makabayad. Laglagi pam anay collateral ti balay. Imbes nga agungat ka, tulungan na kiting agpanunot iti solusyon. Ay nawaw ka. Saan kayo matan nga aglukluk Jula? Awanan ata in give up men ti negosyo may Auntie Ansing. Ay nawaw, apay ngay. Kasanaw kat na bankrupt mo't nga rudan ante. Anya? Awanan tinamnamaan mi pangalaan mi iti kwarta. Nautangan kami pa yun. Kasano nga rodan day tangay? Ay, di mi nga rod amwante. Sapay adda utang mi iti bangko. No saan kami makabayad? Alaan dan ti balay may. No kasta, naikulateral pa'y gayam ti balayaw? Ay, wan, Auntie Ansing. Ay, una yan nagasat mo balasang ko. Kasla nagsinukat kayo matan iti kabsat mo. Si kamutan ti agparparikaw iti kwarta ita. Simagayam dama ng Jula ita. Ay nawaw, apay mat ana ibagam ti kasta na kay. Una, na bankrupt ka no mo ti negosyo da. Inlunda ka no mo ti balay da. Anya? No saan da makabayad? Kat alain ti bangko di balay da. No kasta, agrigrigat da nga rudan ita. Wan, bakit? Kasaritam ti anak ta, ang mga noad da maitulong na, uray basit laang noad da. Kababayin mo ting Clea? Isulaang mati mabalin at tumulong ka da Antina, ta isula ka nga rudan da kwartana. Uray manulaang naimbaglaan na yunan da. Si Kantuman ti makisarita kin kwa na bakay. Ala, siya akong ti makisarita lakay. Kumusta kayo, Manang Jula? Ay nawaw, anyat aramidam dito'y balay, Nardo. Nadamag ko tinapasama kata kayo. Kat amok amabain kayong agkid daw ititulong kata kaming. Ay nawaw, anya kumaitakin ka no ada parikot may. Kaya't may titumulong manang. Basit laang. Ngam tinapatagkat makatulong kaming. Ha, No kaya't yaw, at dati kwarta ang may pabulot ming. sigurado ka? Uy, at basit ornong ming. Kanya dagduma, naggapoy ti ka na kam. Tay sumot ti adda na talagid at trabaho na. Ay kwa, alaman nga rod. Pabuludan da kami pa'y. Sana bali tayin inutan minto abayadan. Mapan kayo ito'y jebalain ton sa bato manang. Alain nyo ti kwarta. Kat makipangan kay mulaang takasangay ti kanakam. Naimbag pa'y ti kapsat mo nga ipain mula unay ide. Ay, di mo man ipalagip day Tony. Dagiti babak nang agagayim mo nga Awan damot ten itatag kasapulan ka. Ay nawaw, di mon ipalagip kunak lang arudan. Ipalagip ko laang bareng makarik na ka. Ay, naamiris kon dagiti biddot ko. Iso apang asim, tadi mon ipalagip.
Nasakitan ti ulok amang panpanunot kadagita abiddot ko lakay. Awan pa'y da Jula. Maladaw ta ka na, unteng. Anya dyan na ibaga ni Dona kanya kitay. Pautangan nyo ida. Unanteng, kasi damay. Ay katwan na. Mayat day ta kaanakan. Tapno saan nga laan ti bangko ti balay da. Iso na lang, ta kurang ti kwarta may pabulot, meng. Okay laang. Naimbag lang at danayunan da. At damot siguro da duma pagbulutan da. Sa pala ko, manteng. Kasi damay mo bilang lang niya. Napasamak siguro ti kasta. Tapno maamiris na dagiti biddot na. Kan tapno di na kan ibain akabsat na. Oh, makitam day ta apanagayat ti kabsat mo kan ka, Jula. Ay, uwan nga rod ante. Diyak ko maawatan ti kwarta nga ipabulod da, ngam no choice ante. Masapul nga agbayad kami. Dagiti nga'y gagayim mo abak nang. Ay, awan ka no nga rod maipabulod da, ante anseng. Anya nga'y ita, ti kabsat mo nga ibain mo launay ide ti timulong kan ka ita. Uwan nga rod ante. Sapay la kumata maapresyar mo rayta. Saan nga amin akabsat kat kaskin ni ating mo? Jay daduma, no naupay dan, awanen bibiyang dakan ka. Banag apagyamanak launay ante. Ngamin, nasaya at latta ti kabsat ko nga oray saan anasaya at ti inaramid ko kenkwanay ti kalabas. Gaputa mo na adagiti agkakabsat, katrumbang lang agtitinulong. Saan kat nga aggiinnapal, wano agpipin na sakit. Ay, nawaw! Kas agkakapsat, saan tayo kuma nga ag-iinnapal? Saan tayo nga iruruman ti tunggal maysa? Agtitinulong tay kitdi ta isu ti pagayatan ti apo anamarswa. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay. Ay, nawaw! Programa apakay tampukan kadagiti agduduma apasamak itibiyat. Mang tadray aw kan liwliwa kada kayo padganmi adumdumngan. Paglinglingayan kabayatan tiin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay, nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaang nga ipakaam mo, nga agmay may salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Ay, nawaw! Ne, agre-ring man ta cellphone mo, Mare Fatima. Di mulatan ikaskaso, Mare. Apay, asino nga minda di aya? Secret. Anya? Ay, kita mga nuinton madamdamakot. Mairan na ang agtawag no, adda ni madam. Saan mo day? Amuna no anya nga oras nga adda ni madam dito'y balay na. Ay, narigat mo't no maamuan ni madam nga ag-cellphone ka. Kabayatan ti pa nagtrabaho ta. Ang mga no isupay kit di ti pakaikatanta. Agkalma kalaang ka di, Mare. Saan ta may sagmak, takanayon mo't nga agan nadak. Ay, siguradum laeng sayang no saan amalpas ti kontrata ta. Kurang pailaeng ti urnong kuan niya. Wen ka di ka madanagan, tasyak ti makaamaw. Agkapi ka pa'y, Craig. Nagyamanak, nanang. Ay, anya gaminan jay gagaram. Nanang, imawawag ka din ni Fatima kada kayo. Kung stamot nga ta ni Jabro. Ay, saan nga rod anak ka? Hindi na pa'y reply ang dagiti text ko kinkuan na. Oras siyak nga rod, nanang. Medyo madanahagan ak mateng. Ang mga nangkunak no dadakasan na pasamak ng kuanay jay. Eh, sapay lang kumaataawa na nakaw.
Ay, adamo ka din ni Juday, tamang kita kinkuha na ijay. Ayun. At da ni Mari Judith. May salayang tibusdan niya. Wan, Anya ka tano ipadas ko ti makisarita kin ni Pari Sareo. awan man, tasaludsudan na ni baka na no, kumusta mo tan ni Fatima ijay. Awan pa'y sa mo in pau-pau na a kwarta para kadagiti ubay. Awan nga runanang. Tilaang tangdang ko tigas gastusin dagitan nak medyo pagadalan. Ay, sus, malala. Bagaan nagtaw, no anya ti ibaga ni Saryukan kawan. No kasta, saan nga mawawag ni bakit mo kin ka, pare Greg? Saan nga rod pare? Oray text, awan mo't lang. Isukit din ti may sa pagparparikuta kita. Ay nawaw, apay nga, ang mga noon pa yung popowit na kwarta. At damat kiti kwarta kagas gastusin mi kadagiti ubeng pare. Madanagan aklang. Tadyak mo't makontak ni bakit ko. Jak amon o kumusta mo't ti kasasaad na ijay. Imawag ni bakit ko idilunens. No umawag tuman ni bakit mo. Kat saludsudem no kumusta mo't ni bakit ko ijay pare. Sige, sigurado nga umawag tumanunday dyan, no day off na. Itiksnak no kasano pare. Tapno amumimat. Oray ni nanang amin kat di nakuntakan. Un pare, di ka matanagan. Tapakumusta to ni bakit mo. Kan ibagak to akuntakan na ka. Ay na, agyaman aklaw na pare. Urayag na ito ha. Sapay la ko ma. Tagpariglamot ni bakit ko. Day of the entun bigat. Anya ti plano maray. Mapantamanan iti sigod a pagpapananta. Pasensya ka na, Maray. Ay nawaw, apay nagpaspasensya ka matan. Awan mo't basol mo kanya ka. Ada nga min sa bali alakad ko inton bigat, Maray. Ay, kastaya mare. Abay, sa dino ti papanam. Basta adda, Maray. Kita ang mga no adda mo ti ka-date mo dita, Di mo isuksukat nila kay mo. Tanay, kahasimot jay tao, maray. Ay, nawaw. Ni Mari Fatima mo di makikita kit entrance. Ada pa'y foreigner aka holding hands na. Na. Asino ngay nga taray chay? Nobyo ng samot. Ay. Madi, tikas tuya mapaspasamak. Ay, payapayak man. Aday ta, nakita na. Sigurado nga umasdig tay chay. Anya ti aramidam dito'y mall, Mari Judith. Ala, kaya't ko laang ti agmol, mare. Sika ngay, asino di ka holding hands mo? Foreigner mo't day chay, mare. Gayam ko laang dayjay, Mari. Gayim mo? Kat na nakita ka sweet kayo. Ay, kwa, Mari. No anyaman tinakitam, aguli magkalatan. Tano saan, talaga adakas ka kanya. Anya? Nobyom dayjay anya. Ditakan. Agur-urayan ti gayam ko. Mang restaurant kami pa, ita mabisbisin ka nun. Agsarita tanto inton malaw. Hello, lakay. Nasaya at mang, tay mawag kan baka. Ala, pasensya kan ano nala daw. Nagmolak ngamin itay. Kawawid ko laang lakay. Okay lang bakit, mawatan ka. Okot, kumusta mo't dagiti anak ta? Nasaya at damat, at dati di pagadalan da. Adda pa'y allowance da? At dapay, already ka pelang mangipaw ay ungayam. Kaduang ka din ni Mari Fatima dita. Wan? Saan pa'y nagaw-awid? Madanagan nga minan ni Pari Grikin kwa na baka. Ha? Apay ka no? Tati na kanumot nga min awagan nila kay na. Ay, kwa, lakay. Nasaya at latamat, di kasasaad ni Mari Fatima ditoy. Abay, ibagaktukan kwa na, taawagan na nila kay na. Sige, agpakadaak mo't laang, tagi na naakmat. Unay kan, Mari Fatima? Ay nawaw, apay manan. Awagan mo't piman nila kay mo Apay ni Greg. Ay, saan ka kanumatan nagparparik na kadakwada, Mare? Apay, tayjay ka di a foreigner ti makagapo. Di ka agsao akas tatawan ammo, Maray. Ala, siyak pa'y tawan mo na, Mare. Kano ata nakitak ijamol? Awanan ti bibiyang mo. No anyaman ti nakitam, aguli mo kalaang.
Nay, kita amaray. Amangan no inton madamdama ket awan to ti maawidam a pamilyam ije Pilipinas. Ay, basta siya, naragsakak iti aramidek. Naragsakak iti biyag ko. Kumusta kay pare Saryo? At dadamag mo kinibakit ko. No kumusta mo't nga tan, ije balasiw tao. Nasaya at kalumot ti kasasaad na ijay kunan ni bakit ko parang. Apay nga rin asaan nga umuawag. Dayta ti jakon sinaludsod kin ni bakit ka. Aginanakon, kunanam ngamin atagos. Ngam di ka matanagan parang. Ibaganan to kano kan Fatima, ta umawag kin ka. Ay na, agyaman aklaw na pare. Awan anyaman na pare. Barang umawag tumot ni bakit mo an. O nga rin pare, kailiw kumutin ni bakit ko. Uray dagiti ubing, sang kadamag dati inada. Di balay, makatawon laengan kat malpasan di kontrata ta pare. Agawid ang taon. Agyaman naktaimay kayo dito ospital nanang. Apay, anyat na pasamak ay Greg. Nanang, masapo lang may confined ta puyo. Nan ano ti apaw? Agurigor, kan amangan ho dapat at duma problema. Iso amasapol ama ure ti resulta ti x-ray na. Ayo, na yan ti kasta mapaspasamak. Naimbag kumamo no umawag ni Fatima. Aon sa amatin bibiyang nakada kami. Ay, hindi ka mo ti isungbat ko ken ka. Taura siya. Di nakmatlaang kuntaken ti anak ko. Siya pa'y laang ti agbantay dito yung ospital anak ko. Asi kaswam ti dua aputot mo, ijay balayaw. Amangan no, saan da nga abo ti araramidon da ijay. Ay na, agyaman ak manananan. Noon kayo, talaga adak amon taramidag. Pare Saryo, awagam man ni bakit mo. Kintiksam. Ape parang. Lumabaling kumagat ibaganak ni Fatima ano ospital ta anak mi. Ha? Ape ano ospital parang? Pneumonia ka nung aron pare. Masapol na ti antibiotics. Daytaki deng. Asino tinagbantay nga iji ospital? Ti katugangak pare. Naimbaglangan at naanos ni nanang. Nanyamit ti mapaspasamak idasawam Wan nga ron pare. Awan mo't kunana kumustahin na dagiti ubing. At siguro nakaulawan na iso agastang. Imposible mo Ibagamlatakan bakat mo. Tapno idanon na kini Fatima pare ha. Tapno amuna ti mapaspasamak ka dagiti anak na nga inbati na dito'y Pilipinas. Anyat ibagam aya. Imawag nila kay ko itay. Kat, anya ko maitano imawag kang ka. Ay nawaw, talaga ka di ngawan bibiyang mo iti pamilyam nga imbatim ije Pilipinas, mare. Day talaan ti ibagam kanyak. Ada ka no ije ospital ti anak mo, mare. Ada ka no pneumonia na. Adamot ni Greg ijay. Ay nawaw, di ka madanagan, mare. Manmanumot ti inaakasta. Sana ga po ata ada nila kay mo. Kat di mo mutin kumustaan dagiti anak mo ijay. Anya kumamat lang ti maaramida kat adayo akmat kadakwada. Ay, awan mo, mare. Naulaw ka na talaga. Awan ka tititiksun no awag ni Fatima kada kayo nanang. Ay awam mait anak ko. Nakaruwar tayon manipod pagagasan. Ngumawan lakta. Muray siya. Madanagan akmulaang. Amangan ki di no naulaw mo tingag paisuday jay Fatima. Awan samot din namlamang nga umawag pa dahil dyan nanang. Kasaritam tuman ni Judith ako marina. Amangan nun ni Judith ti makasungbat iti saludsod tayaw. Mababahinak pa yung harukin ni Pari Saryo. Ay maawatan na mo siguro. Ti ada sitwasyon mo ita anak ko. Nanang, adalabit pa panak. Dito kay pelang balay ha. Taad nakadwa dagiti ubing. Wine, apay, sa dino ti papanamaya. Itienda Pari Saryo. Damag ko kat nagawidan ni Mari Judith. Nalpas ka numot ti kontrata da. Ay nawaw, si Mang Putin ni Judith, kunam. Wen, nagawidan ni Judith. Ngam ni Fatima awan pa'y anagawid. Saan ka day, ang naggidandaan nagabrod iday? Wen, nanang. O di, naggidanda kumamit ang nalpas ti kontrata na. Dahi tatigay ko sa ludsudan kin Judith nanang.
May mayat ngamin no iti personal kami nga agsarita. Tapno masungbatan mo't laang dagiti sa lutsod ko. Ni bakit ko ngay Mari Judith? Tinamot kay ti agawid, paray. Ay nawaw. Apay ngay. Unak manunalpas ti kontrata yo. Uwan, ngamjak mo, iti dayjay ako, Marek. Naulaw samot ten. Ha? Naulaw? Adyat kahit masawan Mare. Ay na, inulaw ti foreigner, ijay abroad. Anya? Adda ka day-date na minsan. Ang no damagag, ibaga na agayom na laeng kano. Jak mamati, ta sweet damat. Anya? Apay nga italang imbaga Mare. Wun ta impagarup ko nga agbalbalo ti umutlaeng ang sanmot napasamak. Kimaro kit di Awalan ba hindi dya babae? Di na namnamahan nga dapay awidan na pamilya na dito Pilipinas. Ay nawaw, gamit mo't ni Fatima dagita. Isubli ko tanak yun nanang. Nay, apayan anak ko. Isumot lagayam adi na kayat ti agawid. Apay ka no. Wala, tayo inulaw ti puri na rin bro. Anya? Dahi tati makangapo, no apay nga aging gaitakit awan pa'y anagawid nanang. Ay no kasta. In-renew naman na ti kontrata na. Dahi tati dyan ka mo nanang, ti sigurado ko lang. Kat awanan ti panagtalag kan panagayat ko para rin ko ana. Kabailak abyagan dagit anak mi nga ura awan titulong na. Ay, naglokon day jay ababae. Ipagarup nan samot ang nasaya at tikas tangar aramidin na. Pare Greg, kumayak man. Sige lang pare, agtuko ka. Pareng, saan ka man siguro abising? Saan magkit di pare? Apay ka di. Kaya't ka na akong ustang. Kaya't ko ti makistoryakin ka. Amok kamay na nadagsan ti pagdaldalaan nam ita. Ay na, nasaya atak lang pare. Awan rumbang nga pagdanagam. Sigurado ka? Ay na, unmut pare. Ano ka sa pulang titulaw? Ano ka sa sarita? Mapan ka lang iji balay. Ano saan? I-text na. Tasyak ti umay dito balayaw. Ay na, agyaman ang launay pare. Naimbag ka pa'y tamalagip na. Greg, Anya pa'y lang tar aramidam dito'y balay. Awanan ti karbangam dito'y. saan kumamot akas taa? Pagsaritaan taan na saya at lakay. Ay nawaw, di nakawagan itinakay. Tanabayagan anatay ta asawa. Abay, nagwin na swas kayon iti foreigner mo. Isa o na panunot mo tinagawid. Ha? Amok ti kalukwam iti abroad. Katkas na ko nakitaayon. Nabayagan alinipat ka. Awanan ti lugar mo iti dayo balay. Ang At dayo balay ni nanang mo iti gamit mo. Iti pinapalabas atawan ngayon sublik ijay. Isa mapangkal ijay. Nay, nagawid ka magkayaman, Fatima. Ala, makatawon nga awan damag mi, may papankin ka. anya ti impulpulong mo iti asawak. Apay akas di matan. Anya? Amok a pinirdinak ka ni Greg. Iso akas di ti panagsasauna kanyak. Ay, Fatima, di ka man agpagpabaso lakas ta? Amom, talaga akong trabida ka iti biyag ko. Amom, si kamat laang tinang perdi iti panagtalog ti asawam ken ka. Nalipatam samot ti foreigner mo? Ha? Nalipatam nga inulaw na ka ti foreigner mo ijay abroad, Awanan ka iti baen? Man nakibiyang a babae? Plastik ka? Amom Fatima, naasyanak iti asawam. Jakon kaya ti agilimad. Iso nga inaramid ko ti amok a husto. Kat no dayta ti pangguraam kanyak. Saan kon aparikot dayta? Kas nakon, inaramid ko laeng ti husto. Ay, awanan ti karbahak iti daydi abalay nanang. Dayta, tigad na abab. Kasanuak pa'y itan nanang. No saan na kayat ni Greg ti makisinubyan ken ka? May salaang ti maibagak. Gonggonam! Anya? Ala foreigner pa maor.
Insukat mo ti pamilyam iti foreigner. Ita kasta ti panagsasaam. Panunutam. Nadagsen ti basol mo iti pamilyam. Tulungan na kumaan, nanang. Ay, pasensya kan. Ngam awan ti maitulong ko ken ka anak ko. Noan niya ti desisyon ni Greg. Isaw ti respetuan. Ay, nawaw! Ipamaysam ti atensyon mo iti pamilya kan trabahom. Liklikam ti anyaman asulisog. Wenno dakas nga aramid a mabalin a pakabasulam. Tapno awan to ti pagbabawyam. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay. Ay, nawaw! Programa apakay tampukan kadagiti agduduma apasamak iti biag. Mang tadrayaw kan liwliwa kada kayo pagganmi adumdumngan. Paglinglingayan kabayatan tiin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay, nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaang nga ipakaam mo, nga agmay may salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Anyat masapul mo, Mare. Bigbigatan ngay may ka. Agsingira kaon, Marilena. Ay nawaw! Inbagakmat nga ano sampay nga urayan, Maray. Naa, aginggat ka anaw nga agur urayak, Maray. Ayan niya nga rod nga iti maaramida, kat awampay mo nga rod kwartak. Unay kan, Maray. Binarat mo lang nga rodan tilakok. Pagurayan dakmanan itinabayag. Ay, makauray ka kadibay. Makauma ti agur uray tapno amaw. Nagkari ka idi abayadam adagaws. Ngamnay, awang magayam. Nagpatingga ka lang iti saaw. Na, grabe ka, Mike. Kaslasaan tanga gayam iti kasta nga raramidam. Malogi akmet ano kasta akanayon, Maray. Nay, di ka madanagan. Tabayadak today tanga utang ka. Ada pagbayad ka. Agam aguray ka pa ya. Kasta la kanayon. Ay, pangaasim ah. Di mo dadaulan ti ardaw ko, Maray. Naa, siyak pa iti agad jas ita. Kasi ka lang arudan ti ada utang na. Ay nawaw. May sasupot man at tinapay, Jenny, nakong. Anya pa ay nanalina. Day talaang. Ay gayam. Agbinbinog kayo mat kanina na Helen itay agsapa, nana. Hang, wala, tasamo nga min ang makaawawat day jay ababae. Nay, apay mat. Anya ti diyo nagkinaawatan, nana. Oh, kunamlan asino mo nga agsasaaw. Manulaang mo nga jay utang ko kinkwana. Nasurok asa nga ribulaang. Ay nawaw. Ay kat bayadan yung aminan atap numalpasan, nana. Amom, Jenny nakong, oray kayat ko abayadan, awan maaramidak. Tasaan pa'y asimang puti kwarta nga ururaya. Bayadam kano ti utang mo kinimanang. Nanang, hindi pa may saldo a drama tilingding ganyaw. Wen atay sumatiliw-liwak. Napigsan sa amot unay. Mabali na pakapsutan niyaw. Ay nawaw. Sakto laang may. Napiksamot nga ibagbagam dita. Ang mga nagreklamo na giti karnuba. No agreklamo da. Kaya't asawan da ita. Napasagidan da. Anya? Gusto laang ti kasta kinapigsana. Tapno mangag mo lang dagiti kumarek adina ammo ti agbayad. Barat lang arudan. Tiwad pa'y ngagbayad. Anyat ko na yun, nana. No anyat nangagmaw, isuday jayan gardaw. Mapangkaki di jay garden no ada aramidam ijay. Di mo pakibiyangan ti aramidak ditaw, ita isumat ti ragragsak kaw. Ni nanang mo.
Ni Helen tagdengdengag iti dramaan niya. Isubot nga pa subakay. Ay nawaw, nakapikpik sa maunay taradyonan. Napig sa ayamat. Sa tulaan mo't iti panagkunak. Mapan ka man kay iti ayan da, dulpaw. Apay. Ibagam nga ikapsot na basay. Utang is utang. Kung kuna na mo ta drama, dengdenggan na. Ha? Sikalatan ti mapanditayan da. Kumarim mo't saan ka di. Siga na. Diya kaya ti mapandita balay da. Ang mga noan niya pa iti maaramid ko kang kuana. Ay nawaw. Iti andi agapungay. Basta. Anda ka diti di yung nagkinawatan gagkayam. Ay aramidong latan ti bagbagap, dulpaw. Awanan ti adu sa ludsaw. Bayam, tagdengag iti drama no kayat na. Anda ko matibibiyang mo. Wano, mapaspasagidan kamutan dita. Ay, saan Adan sa utang mo, adak amma. Adto yun ti sukagat-gatangan nyo, Nana Helen. Agyaman aklaunay, gininakaw. Mas daawak man, Nana. Ay nawaw, anya ti pakas daawam. Uwan ata, tunggal agdengag kayo iti drama kat may papan iti utang. Ay wen, talaga agagara dayjay. Anya? Tapno mangag tigayim ko abarat at iwad ngagbayad. Kunaklakit, di nun alpasan day tanga isyo yun, Nana. Kasano ko maamalpas, di na maamuti agbayad. Day talang agpaisaw, Nana. Iso apasagidak man, bareng makarikna ka agbayad metan. Mano abulanan nga agururayak itibayad na. Naa, amo nga agdengdengagak iti drama. Gusto nanan. Pag inanain nyo mamutilapayag ti kabalayo ha. Ta drama may papan iti utang beton ti kanayo na dengdenggan nyo. Makauma. Naimbag ka pa, ita mauma ka. Jedad duma dita, di daamot mapasagidan. Na, adon sa magkaapayo. Dayjay alina No adda ti utang na kinkananang. Mapan mo singiran ni Jabalayda. Saan nakastapin na sagid amin. Hay na, namin anumatay na siningir kaw. Ngam talaga atiwad ngagbayad. No amok lang akas jay ti aramidon na. Jaklata kuman inlako dagiti lako keng kuana. Ay nananang, nasaysayat lat tano makisarita kayo maringkin kuana. Saan kat aday tagpimpinasagit ar aramidin nyo? Di mo man pakibiyangan ti diskartek si kagardaw. Amok ti aramidon. Hay, nalpas mo lang ti drama nga abangak. Agpada kayo kan kumarim Helen. Masapol anak ka speaker wag dengeg kayo iti drama. Ay, wala sa anak apa atiw iti dayjay ako marek. Nya. Marik na kay apas pasagidanak. Babaan ka dagiti drama adengdenggen na. Di drama may papan ka na kita utang. Isuma ka na yung tidengdenggenan. Ada utang mo aya. Ada utang ko ken ko na. Nasurok asa nga ribo lang may ngam no agsasao kasla itarayak. Naturod pa'y nga agpasagay. Tay sumamay ti pasagida. Katugangan arupat kwarta. Ken awan respeto na. Iti manugang na. Ha! Kunak to pa'y kat. Iso akagurguram ti drama adengdenggan na. Tamay sa kamat nga utangira. Umayak man nagistambay dito'y istormaw, Jenny. Ay kauwan Nana Lina. Intugot ko ti radyo. Ay nawaw. An-anon nyo ngay taradyo yung Nana. Ay, adda abangak adrama, maipapan iti katugangan akagurgura ti manugang na. Ay nawaw. Hey, dinggan tayo Bareng mangagmulang dayjay Helen. Ay oo na yan. Imbis asimple lang ti di yung nagkinaawatan, padakkalan nyo matan, Nana. Ay wala, tasaan mo ngamin makaaw-awat dayjay babae. Ti utang mo nga minti makagapo, Nana.
No agbayad ka, di mayat, awan tirire. Hey, awampay nga ron ti kwarta nga ururayag may. Kat no nabayag matpiman, an anagururay ti gayem mo nana. Agbayad ka mat ngaminan, ta isupay mat apagpuunan namanan. Ay, at tadakan Gina. Aday ta, mangrugin ti drama at kaya't ko adenggain. Nurse nga minti kayat yung para kan ni Joel. Aha! Si Kagayam, ti agdengdengeg iti drama. Siyak nga raw. Talaang asin. Apay ka day. Apay ang masapul apig saam. Apay. Napasagidan ka? Ay, drama laeng mo day. Ay, wunan niya. Kasla si kamo laeng jay bida iti day jay a drama. Kagurgura na ka ti manugang mo. Saan ka day? Agbayad ka kay di iti utang mo. Tiwad abarat. Aday ka. Ha? Siya ti kalkalaban ha? Ay, gusto dayta, Nana Helen, Nana Lina. Ha? Saan ka kabutang? Daytoy mati para kang ka. Naikaw. Di ko nam ka day kat sanak abumalas. Gusto dayta, Nana. Nakababain ka dali tinumablabas. Pangasiyo, ta saan adito istor ko ti pag-iskandalwan nyo. Aglisi ka dita, no di mo kaya ti mairaman, Jiday. Ay na, no kasta ti aramidan nyo, di kay latan umay dito istor ko, mangiramraman kayo umat. Awanin nagado tinakakita tinapasamak nanang. Okay lang, nangabak akmet ka. Nadanog ko tingiwat day di atiwad. Ay no, di kayo mabay ni tikas tangar aramidin niyo. Ilablaban ko lang ti karbengak. Anyan tula ngayon, ti panunutin dagiti tao ang nakakita iti naramid yo. Amangan mo ibagada bakit kayong ngam awan mo't manak nakem yo. Oray pay. Na, No amula ang day di alina ti agbayad, di awan ko mati parikot mi ita. mapan kayo di balayda, tay jay kayong agsingir. Tiwad nga ron day di abarat. Panagkunayo ka di, kat masulbar ti parikot yo no agpinpin na sagid kayo nanang, no agkinkin nabil kayo. Ay dawaw, naggapgapuan bakit? Ay, kita lang. Sa dino adita laang, api akas tamot ang tangiwat mo. Ay, Asos, agdardara man. wawang bibiyang maudol po. Nagpiwas. Awan mo lang ti may tulong mo. Gusto pag naasip, taguli magkalata. Asos, dahita ti Jack kayat kin kakay. Ay, day tamot ti jak kayat kin ka, dulpo, manakibiyang kalaunay. Agsalsalud-sudak laeng. Tamangan mo inton madamdamakat san lang akas na ti mapasamakin ka. Ay, kabaila, ti bagay. Di kan makibiyang. Tamok mo laeng. Ano maamuam, kat saan asyak ti kampiyam. Amamukan dulpaw. Amamuka unay. Makamu ka man laengan. Naimbaglangan, tada kayo ti may gimatang tatadulpo. Apay ka de. Di yu ibabaon ni Nana Lina numabalin kat ibagayo asaan pay langom umay dito istor ko. Ay dawaw, apay mat. Wala, tamangan aglaban dan tumanan ka ni Nana Helen dita sango. Nagapad ang amin kat dito istor ko di na minsan kat nagrigat da am anawa. Ano kasta? Tigayam kumari na tinakaapa na. Iso akas de tilangan ang nagawid idi na minsan. Ay nawan tata, nakabutbuteng no agapada. Kaslada aso kan pusa. Awan ti agpaabak kadakwada. Naglokon dagiti at tao. Ti utang ni Nana Lina tinagrugyan ti apada. Tiwad ka nung agbayad. Idikwan, pinasagidan ni Nana Helen. Bimalas mo't daytoy Nana Lina, aging gaakasta, nagkinabildan tata. Ay, sa panarigat ya ganawon agpada anaturay ti man anawan niya. Ay na, nakunayo pa ay tata. Isu abagbagaan nyo ti asawa yo. Ibagayo abayadan na ngaminon ti utang na tapno malpasan. Amukon Lina, Anya ti among si Kadulpo. bayadam ngamin ti utang mo iti kumarem.
Anya, Tapno malpasan Tapno awan pag-apaan yun. nagpulong da dyan Helen ken ka, anya. Ti Jenny, tinakadamagak. Nagkinabil kayo kano iti sangot ti istor na kat. Kasano ko makabayad ket awan nga rod kwarta. Ay kat agdiskitar kan Darigat nagululbot ko naktumat. Husto tay ko na ti drama. Utang is utang. Rumbang lang ang mabayadan. Ha? Kapasaan tinarabin na kanyak? Ha? No way! Ay, apo na ito. Agpakumbaba ka. Taday nga utang mo, tinangrugyan ti diyo nagkinaawatan. Ibabam ti pride mo. Kasi katayan ti bidot. Kitaan nyo, ananang. Nagdingig kay ti drama. Pakapsutan nyo. Wan amok daytan. Nasayahat mo't no kasta. Na ameris ko dagiti bidot ko. Ay wang gayam, tiksam man ti manugang ko. Ibagam nga ipasyar na dagiti ubing dito'y balay. Sigurado kayo, nanang? Wan, kayat ko ang makita dagiti apu ko. No saan dak akagura ti asawam Ano da kayo siguro ti makisarita ken kwa na? Amangan no mapakawan na kayo. Ngata, Siguro, ipada siya, nanang. Da kayo ti mangibagang agpasyarda dito Tapno makapagbanding tayo Bayada kunti utang ko, Mari Helen. ay dawaw, agiyaman aklaunay amaray. Adam ilaangan gastusak. Ay, siyak ti rumbangagyaman ken kamaray. Ay, pasensya kan Italaang ang makabayad Ket tinapatag ako nakabayad kan. Ada igatang ko iti karni a pagsasangwan no agpasyar ti manugang ken apukaw. Kayat ka di asawan dayta. Okay kayon iti manugang mo. Wen maray, Napakawan na kan, Maray. wen maray, kasi na napakawanak mo. Mayatipan na kisarita na kanyak idi kalman. Nasaya mo nga rod no kasta, Maray. Di mabalinda man ti agnaed dito'y balayaw. Wen amaray. Tapno adamo laang kadwami Nakitak mo't nagturong ni Nana Lina ije balayaw, manunggar daw. Bayadan na kano ti utang na kinanang. Ay kat nasaya at ano kasta? Naimbag man, tanalagip na? Un nga rod. Dahil nga utang na tinangrugyan ti dida nagkinkinawatan Tihiwad mo't ngamin ni Nana Lina. Nagadaw arasun na no daduma. At least adamot basit nagbaliwan na. Uray ni nanang. Napasagidan mo, iso nasayat mo tintipan nakisarita na iti manugang na. Aya, Wen, kinapudno na, umay agpasyar da beya inton Sabadaw. ay kat mayat nagadalan da adwa tinapasamak. Sa di naman te papanam, Iti ayan ni Mari Helen. Nagpasyar ka no ti manugang na di tabalay da ita. ay nawaw, kitaan nyo ang mga no agapa kayo ijay, kat agawid kan tumanin ng agdardara tangiwat mo. Saan na mapasamak da itaan niya? Binayada kunti utang ko kinkwana, lakay. Awanan ti magkagapaw tapno ag kinabil kami manayin. Siguradum laang. Na, awan da pa'y mo, Maray. Awampay nga rod maray. Ni Gardungay. Napan na ida sinabat maray. Tulungan nakman kiti nga aglutaw. Iso nga ron anasapa ak nga imay, Maray. Taamok nga agpatulong ka nga aglutaw. Igadaman nga rod tanyog maray. Awanan da dumag nga igat mo, Maray. Awanan maray, day talaang. Ay, tinasaya at agawid akpay nga rod, Maray. Mapan ko alaon ti igad, may. Dakdakkel nga minday jay. Nabibiit ti agtrabaho no kwa. Tapno makaluto tamulaangan sakbay asumang pati manugang mo. Alaman nga rod maray. Agyaman aklaunay Ay nawaw! Noan niya tin karim iti padam atao, aramidam. Iti kasta, maliklikan ti apa.
No nailawan ka man ang nagbidot, sika ti agpakumbaba. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay. Ay nawaw! Programa apakay tampukan kadagiti agduduma apasamak iti biag. Mang tadrayaw kan liwliwa kada kayo pagganmi adumdumngan. Paglinglingayan kabayatan tiin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaang nga ipakaammo nga agmay may salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite. Awanen sa Balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Umay ko man alain ti dilata nga ibagbagam, marasya anak ko. Ay tang, agkape kayo pa ya. Bagyaman ak anak ko. Adumot gan ti manok yun niya. Manok ti manugang yu dagita tatang. Nagagat ngamin ngagtartarakan iti kumkumporme. Mapalin ti tumawa. Ay, urayan yun ni Selmo. Ta iso ti kasarita yu tang. Ay nawo, pwede sil mo pa ilang. At kamot, di mo kabailan ti ang desisyon na ya. Kabailak mo't kit di ang mabainak iti asawak tang. Kas naku nakitayan. Taraken na dagiti manok ang makitkita yo. Oray 10 heads lang, no iso. Ay, no maipapan iti dayta abanag. Ni Selmo ti agdesisyon tatang. Nakababain mo't no basta ipadawat ko ti taraken ti asawak. Alawanan. Orayok latan nila kay mo. No, kailangan ka. Katagdawat ak kumaanak ko. Naibos mo't ngamin ti native amanok atarakan mi gininanang yaw. Manuti dawatan nyo tatang. 10 heads ko ma. Ngamusika ano manutitid mo. Ay nawa, nagatong tatang. When tapnon nabibiit nga umaduda. Sige, mang tada. Ngamaywanan nyo anasaya ata, tatang. Wen, awan pagdalagam. No agitlog da kita. Atun tumit ti native amanok me. Ibingayan kan tumit no kwa. Ada bang ikargaan nyo, tatang? Awan no da sako yun dita. Mabalinin ti sako. Mabit lang nga ron. Tamang irwarak iti sako, tatang. Rugyan nyo mo't tagpilay. Noon nyo ti kahit tso dita. Ay nawaw, anya diin nyawid mo anak kasako, dumeng. Native amanok, bakit? Nangalaabay. Dinawat ko iti manugang ta. Adumoy gayam ti manok ka. Aya, Wain, parcinta ti maysa. Tarambanan taman no naimas mo't lang. ay wala. Tapno agsidata mo't iti naimas. Makauma mo't tinateng akanayon. Mapangaro dagdawat iti bunga ti papayan ni Kumari Sabel Manaw, May salaeng. Agawaam, taparchik mo ti maysa amanaw. Nabayag mo na saan ta nakaramraman iti native. idaduma amanok ngay. Anya ti planaw. Kasaritak ti kumparek. Agbirbirok day jay iti native amanok hindi na minsan kahit. Amangan lo kasapulan na bahay. Ilako tang around. Wait, maguli magkalaan. Tapno adda manen isugal tayong to no may alawas bakit. Anyat amom ngay. Amangan no mga abak-kabatan. Ay wala, mayat day ta aplanom lakay. Nangyugak itinatnatang anak ko. Ay na, agyaman ak lawan na nanang. Na, kaslanak sayan ti manok at tarakan mo Naksayan ngagpaiso nanang. Di mawat ngamin ni katugang kalalaki. Kasta aya. Uy nanang, kahit da kanumit agtarakan. Ikaw husto tapno ada mo liwliwada nga agasawa. Barang tarak ng danaimbag nanang. Lakay kan bakit damutan na ako. Amudan ti aramidon da.
Sika nga nanang, ang mga nukayat mo matagtarakan. Hustong jay lima nga inted mo iday. Awa mo pangalaak iti ipakan kaw. Ay nawaw, nileti pa'y laang mati masabat ko. Naibag abigat mau balayan dumain. Kastamat ken ka abalayan. No, pangipan namin iday tamano. Ay kwa, itugot ko lang man, iti papanak. Makipalot kan siya, may. Sigagad di mo, sana ka mahilig iti kakastanya. Ay, hustro abalayan. Kasla sugal mo laang ti kasjay. Sayang ti kwarta no maabak ka. Uwan nga ron. Sige abalayan, agpatuloy akong tanay. Anyat orasan. Alaway na balayan. Sige lang. Ay, naimbaglaang na nakapagrasuna. Saan ababalin? Amaamuan na nga inlakok ti daduma. Ang mga nuagipulong kinisil mo nga anak na. Delikado. Mano tinabati iti bayat ti manok nga inlako talakay. Sa nga ribulangan bakit? Ay dawaw, tidaduma ngay. Nabak nga ron di sugalan idikalman. Kasano nga rodon dayta? Urayom ni itong tagtaya kakin kwa na. Ang mga nagsurti na butang. Numapanak ija sugalan kit ang mga numahabak man inta sa ngaribo. Sige, agtaya akin ni itong. Anya anumero ngay. Sigamot to natin makamu bakit? Ay nawaw, ni Marcia ti sumungad lakay. Na, aywan. Ano tararamidin na dito'y balay? Sigang ti makamu ang makisarita kin kwa na bakit? Naglukon day di adumeng. Pinanawan na kiting. Nang, naimbagnal daw yun. Anya ti gagaram anak ko. Awan mo't ket dinang. Kaya't kayo laang mo't makita. Nang, ayan nga dagiti manok katarakan nyo. Awan mo makita. Ay kwa, awan da ang makitam ata, nakikaaruba da. Anya? Saan lang gayam at tao ti makikaaruba itananang? Ay una, agraman manaw, ang muda mutang ti makikaaruba. Nanang, amangan ko nakno kayat yu tagtarakan iti kalding. Diyan mga ron masangawan ako. Apay, patarakan mau dagiti kalding mau. Uwan ko mananang. At ang amin ng trabaho kat yakon masikasaw. Sa busy up might. Dagiti katugangam ngay, ang mga numaya daan ako. Saan ko pa ida nakasarita, nanang? Ay, naimbag dagijay ata saan daunay abisay. Okay, isuta nga ron ti kasarita. Parang umanugot da. Anak ko, no ada mapaglakwam o di ibingayam tu ida. Tapno ada sukat ti bambanog daken. Tapno awan maibagbagada anak ko. O nanang, kasta talaga ti plano. Naimbaglangan ti may kayo, tatang. Adda ka di ibagam. Ang mga no kayat yu ataraknen dagiti kalding nila kay ko. Ay no, kahit milaunay Agam, apay nga ipatarakan na. Madangami ng trabaho na tang. Di namot mapaggigiddan. Nala, da kami nga rodan kininanang nyo ti makamo. Di kay madanagan. Tamangtid kami mutkit di iti gunggunayon no maila ko dagiti kalding tatang. Awan parikot ti anak ko. Kaanong alaan mi dagita kaldeng? Intun Sabado tang. Tapno adan nila kay ko. Sana mabaling nga ita? Intun Sabado latan atatang. Tapno makapagsarita kay mulaeng adwa. Aga, simanday ta kalding lakay. Uwan nga raw. Mabalin sa mitay na mailakaw. No adam among abayer, di ilako ta. Iso na lang ano biro kan ti manugang ta. Sapay impatarakan lang ni Silbo dagita. Saan na mga intad? Ay nawaw, irasunan tanto bakit? Sigagad di mo. Sa bagay, nalaka mo di akasarsarita da di asilmao. Naku nampay bakit? Tapno makabayad tamot lang iti utang ta. Kan tapno adamanan isugal ta, kan makataya ka manan. Bareng mga baktamitan anya. Uwan nga ron,
Baring agswerte tamot din bakit? Agbiro ka nga rodan iti bayar. Oray siya kung ti mga deliver no da. Anya ngay bakit? At dati labas. Kas iti sigaw, saan arimwar tinumiruta. Si Kangay, kumusta mo't tinapanam? Ay, nagmamalas ta bakit? Ay nawaw, di mo ibagaan na abak ka mal. Nabakak manin ngagpaisaw. Naglalaing mo't ngamin dagiti kalaban ko. Kasano nga ruden dayta? Danda ni maibusin ti bayad ti kalding, ngam di ta mangabak. Un nga rod, kasano pa yun dayta? Mano tinabati iti bayad ti kalding? 2,000 laangan, tadya na duma, imbayad ko iti utang ta. Ay, unayin agasat ta bakit? Anya nga tano ipadas tamanan. Maminsan pa'y, Ah, amangan no agswerti tamatang. kasano numaabak tamanan? Di ka nga min agpanunot iti negatibo ah. Saan ta maisubli ti kalding no bilang man ta maabak ta? Think positive gabin ah. Mga baktamutan lakay. Isubli kon ti martilyo binulod ko selmaw. Agyaman naklaw na anak ko. Awanan yaman na tatang. Damar siya ngay. At na pananda ka dagiti ubing. Awin gayam, kumusta dagiti kalding ko? Ah, at dada ijay ah. Kinasaritak ni pare Pepe. Gatagan na kano ti talo kalding tatang. I-reserve yun to ah. Diyan tuma, ila ko yun at datam amuya bayar. Pagbibingayan tayo to ti bayad na tatang. O sige, di ulip-lipatan ti reserve yo ah. Wen, kaano nga alaan datiin pa reserve da? Awan pa'y naibaga ni pare Pepe. Ngam sure bayar da dyan tatang. O sige, ibaga kinanang yun, tayo reserve na. Ay dawaw, apay akas ta tilangam anagaway lakay. Ay, kinasarita nak ni Selmo itay bakit? May papanitian siya. Mai-reserve ka no, titalo akaldeng. Tagatangan ti kumpare na. Diyan duma, ilako ta kanunod na bayar. Pagbibingayan tayo to kanu ti bayad na. Kaanya tinsungbat mo ngay. Uwan ko na ako na. Ay nawaw, di ka agpampanunot may. Ah, Apay awan tinsungbat mo, kat awanan tinabati iti kalding da. sa anak nga rod anak kasagana bakit? Diyak ammo, nuan niya ti isong bat ko kinkwana, isuawon ko naklatan na. Nagrason kalat ta kuman ah. Nya nga ti rason ko. Saan mo ta mabalin nga ibagak nga inlako ta? Nga main, naibusin ti kwarta ana paglakwan ta. Ay, kasano nga roden day tangay. Kunak man no impataraken mo kadagiti katugangam ti kalding mo, anak ko. Uwan mo, nanang. Na, hapay nga raw nga awam mo makitak a kalding idilim mabasak iti ayanda. Agraman manok awan mo. Aya, Wan, talaang manan ang nagnaak iti paraangan dakay. amang ano na ilako damot dun ha. Imbagam nga ilako da. Uwan, nanang. Adati talungin pa reserve ko. Ay, ang mga nuna ilako da nga rudun ah. Saludso dagtuman ti katuganga, numawaya anak nanang. Nang, ayan dagiti manok ken kalding ni Selmo. Ay, kwa anak ko. Ay nawaw, apay adi kay makasumbat nang. Kuha nga min anak ko. Pudno ka di tinadamag ko nang. Makisugsugal kayo ken tatang. Agtay-taya kayo kanupay kay. Nay, ada ka magaya marasya anak ko. Wentang, Sika man ti agpalawag iti anak ta dumeng. Ha? Anya ti palawag ko bakit? tang, nangipanan nyo iti manok ken kalding ngayon patarakan ni Selmo kada kayo. Ah, ay ikwa anak ko, jay. Amangan mo, no, di me amo ka inla ko yugaya mentang. Ay, diya ko nagulbawd anak ko. Husto tinaybagam. Nailawaan kami kinanang yaw. No kasta, bayad gaya man ti manok ken kalding ti insugsugalyo ken intay tayayo iti wedding tatang. Uwan, anak. Isu na lang ta, san kami mo't pag-asatan ang mga bak. Ay nawaw, ay da kayon ti makaamo nga agpalawag iti manugang yo nanang tatang. Ay, Nakababain launay mo, dahi tangay nararamid yo.
Impatarakan dalaan kada kayo. Kastakit din tinaramid yun. Kumusta nga iba kayo? Nakasaritam dananang kandatang? Why, nakasaritak ida. Makapa-stress mo dagi jay. Apa ya? Aga sa amin dako da mo gaya man ti manok ken kalding mo. Ay nako, kaano pa? Ay, diya kun sinaludsod. Tain gastos da mo ti kwarta na paglakwan da. Anya? Why, naisugal ken nagtayada iti weting. Ngam di da mo ngarod na ngabak. Ay, apo, pasensya kan lakay. Diyak la impagarup akas ta ti aramiden dagiti dadakkel ko. Sus, kasano ngayon ti order kanyak? Nawanan Masapol nga i-cancel mo lakay. Isumot lagayam ang naturudda ang makisugal ken nagtaya iti waiting. Di mo gayam bayad ti taraken mo tinaramat da. Nakasaritam ka day dagiti katuganga manakaw. Saan pa'y nanang? Makundamot ngayon imay. Anya jay nadamag kaw nakisugsugal da ka no? Pudno ka day. Uy nanang, insugal da ti bayad ti tarakin ko. Ay, na yan dagita akatugangam. Mangnugal da magayam. Isumulagayam makitkitak ti katugangam alalakay ijay paradaan. Napigsada ka no pa'y agtaya ti huweting. Ay. Nagturod da mo ito na nangisugali ti saan da mo akwarta. Uy nga ron nala. Nagaman niya nga ron ti maramitan tayo. Awanin. Naabakin ti kwarta. Ay, sayang laing ti bannog ken puunam anak ko. Miso pa yan nana. Nagtaloy ka kadakwada. Yung kastoy mo ti inararamid da. Ay, nagrigat at talaga tagtalag itapanawin. Pasensya kan, Silmaw. Amo may tagsen ti basol migin ka. Ngam sapay la kumata mapakawan na kami. Sana nasaya ti kas dingin naramid yo. Inla ko yo, dagiti tarakin ko, adya ka mo. Napilitan kami, tawan betan ti isugal may. Impagarup may ang mga abak kami. Ngam sa amay, tanaabak may tinapaglakwan may. No apay ngamin anak isugal kayo pay lang Kayat mimot ang mapadasan ti mga abak ko ma. Sayang lang ti kwartay ti kastang inararamid yo, nanang tatang. Naimbag ko ma, ano yung gatang yung lang iti masapsapol yo. Bidot mi dayta anak ko. Di yun ulitin ti kasi naramid yo Isardang yung dayta pa nagsugsugal yo tanay. Sayang ti kwarta. Wan, isardeng minakaw. San aga po, ta saan nyo ang nagbandugan kat saysayangan nyo? Respeto mo tan iti padayo a tao. Pasensya ka manin anak ko. Nagadalan mi daytoy anak pasamak. Aklunan may, ginundawayan mi ti kinaimbag mo kada kami. Ngam ikarimi, asaanan maulit ti kastoy pasamak anak ko. Agsingsingpet kami manipod ita. Isardeng may ti panagsugsugal may. Tapno awan ti parikaut. Ay, nawaw! Nagbanugam man kan saan ti kwarta, ikamlata kuma iti importansya. Di mo gastusan kadagiti bambanag nga awan kaasaskan na. Aramatem kit di iti nasayaat, tapno mapasayaat mo ti biyag mo. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay.